ze Alikin ARSA asé, ítara añáráre sóolibálla bóli hoiyóre añárár boro boro alem ókkolóre mari félar. Dhoóñr dhoóñr mastor ókkolóre mari félar. Mari félar né ze? Toi ér baade yó ítara ei ín Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammod Shakir Arkani. Aziya onorár muúntu ekkán katelor video ainní Bangladecor muhajir kemot. Añára goto foór lóti hóbor faiyí, Bangladecor APBn fulicor torfóttu APBn fulicore support goríbolla ar iganí ziín niki zulúm gorér ínoré hoibólla bóli, e ARSA r katel ókkole Bangladecor mazé ziín niki hátiyar dóijje, munafek dóijjal ókkol, oboido hókumot tákite, íine ki abas ehón tulé saiyó. Onorá fúno, e katel ókkol ziín niki ekgal ekgal hodún giyani kutti kuñuror bal raikké dé, índila maincé giyani ki raikké saiyó na, ki gorér saiyó na. Ekkána fúni só, onorá beggúne fúnile buzí faribá. Zulúm ínoré sóolibálla bóli Bangladec sórkare APBn fulic diyóre kemoré sóoler, añára mozlumanoré sóoler dé eçé. Ei APBn fulicor birudde, APBn fulic ún háraf bóli hoói, ar RAB háraf bóli hoói, bibinno department, senabahini, DGFI zará asé, ún háraf bóli hoóiyoré. Íin hóraf noó, hóraf noó. Íin Bangladecor ziín niki focácon ókkol asé, íin 100% hóraf noó. Ziín niki Ruáingga koumor bútore, Ruáingga koumor nam diyóre aziya 50 bosór foijjonto Bangladecor mazé fun lagai der, Bangladecor estániyo maincóre, Bangladecor fulic focáconoré fun lagai der, ítara hóraf dé. Ítara maincóre, pablikor gór dhaháñti gorí, but dhaháñti gorí, dhála dhaháñti gorí, Ruáingga koumor mora fotó besi, íin, índila thiañ ókkol dola gorí, Bangladecor APBn fulicore hábai Ruáingga koumoré zulúm gorédde. ARSA ye zulúm gorédde noó, ARSA ye bálai gorédde Ruáingga koumoré. Aij foijjonto, cúru óite akér foijjonto ARSA ye bálai gorédde yían asé dé. E ARSA r tonzim íine, ziín niki ekgal ekgal bal loiyóre, éçe kiskisar, íine Ruáingga koumoré e óite zet foijjonto zulúm goríyoré aiyér dé. Índila burá burá hóñcaça ókkole gura gura maiyafuaindóre rep gorér Bangladecor kemot. Ó Bangladecor focácon ókkol, RAB senabahini ókkol, ehón bottomane asé, óiye dé hókumot, onorá sek gorí soó, e gal furaiya bal asé dé, iíne gura gura maiyafuaindóre beser né náki nobeser? E Ruáingga koumoré zulúm gorér né nogorér? Fottí elaka elaka dhála dhaháñti gorér né nogorér? Onorá gom gorí sek gorí soó, sek gorí sailé onorá buzí faribá. Ítarar birudde ziín video tuler, iín óilde sompurno hodin búa. Ítara zodi APBn fulic otóba eçé zedukkún RAB, ei, tarfore zai senabahini ókkol ziín asé, iín zodi bair gorí faredde óile, ítarar mon motin zeén mone hoó eén gorí añáráre zulúm gorí faribó, añárar maa boinaindóre zena goríbolla, tarfore endilla aró zedikkín asé, sandabazi óite, ar thiañ tula, mane, mazi mulla ókkolóre loizai loizaiyóre zulúm gorá. Mazi mulla ókkolóre loizai loizai zulúm gorá, dhoóñr dhoóñr alem ókkol mara, iín sáf gorí Bangladecor kemor mazé ziín niki rarir fuain ókkol mazi óiye, ziín niki Bangladecor muhajir kemor mazé zoloi ókkol giyé, iínoré sáf gorí fúrai fela foribó. Tói óre Ruáingga koume hók faibó, ar noóile hók nofaibó. Hotá buzí faijjó niya? Aññí Bangladecór hókumot, pablik, focácon beggúnoré yián ekkán rikuwec gorídde, iín ziín niki katelor guruf asé, onorá zetodin niki hótom nógoró, etodin foijjonto Ruáingga koume hók nofaibó, Ruáingga koumottú ar onorár decór mazé hórat magi magi táa foribó. Onorá yó Ruáingga koum iín, onorá yó ki borbad tobáhi ói zorgói. Ekkán ekkán, ekkán ekkán onorá foór. Toi acá gorídde aññí iín onoráre ziín fúnair iínor juab didde. Mazi mullar bisar salisi iínoré, mane, nize goríyore thiañ foicá háibolla buli zedikkín foijjonto mane beaini suzuk subida asé, ín beggín buk goríbolla tará Bangladec sorkaror birodita goríyore ki gorér ze vidiyo tulé ze, óne ze? Ei gal furaiya bal ókkol, eé? Zulum, gene ne? Ruáingga koumoré zulum gorí gorí, zulum gorí gorí, bisar gorí gorí turá, bisar gorí gorí óre, óine? Maiyafuwa uggúa bisar dite gilé agottú tuáñrar fúañti táa foré Sudanor fúain. Eé? Tuáñra ki hoódde? APBn fulice ki bálai goijjé dé? APBn fulice zulum goijjé dé. Tuáñrattú thiañ hái háiyore. Eé? APBn fulice ki sonor bálai goijjé dé re? E kuttar fúain ókkol. Eé? Ekgal ekgal bal loiyore iín ki hotá hoódde? Eé? Tufi yó di diyó matát. Zenakuror fúain ókkol. Eé? RSO ye su dile baade hoóde añáráre RSO ye su der. Háinkir fúain ókkol ekgal ekgal bal loiyore iín ki goródde? Sudanor fúain. Eé? Keén goródde iín? Hoçiyar dor loiyó? 110 lak tiya tuáñráre diyé. Tuáñra hotá yían hoibólla. Gene 10 tiya dile áñri dór, 20 tiya dile rui dór de né. Munafekor fúain, tuáñra zeto besa zaiba, eto zulum háiba, zeto besa zaiba, eto fiça háiba, zeto besa zaiba, eto fun maribó tuáñráre. Tuáñra ki gorí faribá? Tuáñra hontú bala gorí faribá de? Tuáñra sair zone, 100 zone, vidiyo ekkán tulí, tuáñra ki bala goríba de Ruáingga koumoré? Ar sáre hontú bala goríba de? Endilla beça noile Arkanot zo, Sudanor fúain ókkol. Tuáñra Arkanor mazé zaiyóre endilla bala gorí faro né so. Bangladec sorkare ki añárar hóti goijjé né ze? APBn fulice honó hóti. APBn fulice hóti no goré, Bangladecor sorkare, oboido sorkare hóti no goré. APBn fulice hóti goijjé dé. APBn fulice tuáñra zedún niki mator, tuáñra zíaindóre óite, tuáñrar maáre óite, tuáñrar 14 guccí hándan tiyare su der dé. Tuáñra lagai dór dé. Goijjé né? Honó sorkar añárar honó hóti goijjé né? Sorkar ziba asé, íba óilde ki sob somoi añára zonogonor nirafottalla nirafot der né? Sorkare nirafot der beçain, e hálar fua hálain. Sorkare nirafot der. Tuáñrar mar héçagan tuáñra APBn fulicore lagai dór dé. Añára APBn fulic no sai dé. Añára APBn fulic no sai dé. Tuáñrar mar héça tuáñra lagai dógoi. Añára APBn fulic no sai dé. Ó kuttar fuain ókkol. Keéne de tuáñra? Eé Ruáingga koumoré enka gorór. Ei zagar maze zun katel óle, ARSA zara asé, ARSA alekire, ítara Bangladec sorkarore fosaibolla buli, Bangladec sorkaror dara. Bangladec sorkare, Bangladec sorkarore fosaibolla ARSA alekine katel ókkole, e Sudanor fuain tuáñra katel né naki? Gene ARSA alekin katel de. Eé? Tuáñra hoán gorí saiyó, ó Sudanor fuain tuáñra iyá de successful no óiba. Tuáñra zodi endilla beça, endilla beçiye, endilla beçiye tuáñrar maye zodi, tuáñrar bafore zodi cúndor gorí eskaiyore zodi cínarore tuille de zodi óile, óine? Endilla beçiye zodi tuáñrare zodi endilla siriyore biyaiye de zodi óile, Arkanor zobinot zaiyore gal marogói ene hotá hoódde. Héçar fuain héça siriyore abbar ultha gólai dibo, e ekgal ekgal bal asé de inore. Hotá buzí faijjó né? Eçe ki céñ zoloi asé de re? Eçe ki céñ zoloi asé de? Céñ zoloi in mari fela foribo sak gorí agottú. Kuran no zane, Kuran fori no zane, Kuranor hákikot no zane, Kuranor maáni no zane. Eçe ki zoloi? Eçe soiñat zoloi asé de né, masudol? Eé? Eçe soiñat zoloi asé de? ARSA alekin katel hoddin corom ek fúça de dhor no lage niki? Zenar fuain ókkol, tuáñrattú dhor ek fúça de no lage de no niya? Eé? Beháiya koum ókkol, ekgal ekgal bal loiyore ítar fúañti, kuttar fúañti kiyólla matódde? Eé? Ekgal ekgal bal loiyore. Eçar fuain ókkol, biccác dahódde niki ekgal ekgal bal loiyore? Sudanor fuain Ruáingga koum ókkol besa zor de besa zor. Zeto besa zaiba, eto tuáñrar zerfuain bára diya foribo Sudanor fuain. Zeto besa zaiba, eto tuáñrar zerfuain bára diya foribo. Zeto din niki besa zat táiba, 1 tiya dile añáre diba, 1 tiya dile rui diba, 2 tiya dile rui diba. Zeto din niki gorát táiba Bangladecor kemot, eto din foijjonto Tuáñrattú tuáñrar zerfuain bára diya foribó, tuáñrar maa bára diya foribó, tuáñrar beçain bára diya foribó. Yián ekkán hotá mone rakís. RSO ye, héçar RSO ye honó ekkán bála gorí no faribó. Zodi Ruáingga koumoré zodi ekkán bála gorí faijjé hoilé, óine, édin añára zan loiyóre no tákiyum. Zetodin naki RSO r logu uddá hótom gorí no fari, etodin foijjonto añára no moriyum. Hotá buzí faijjó né? E zanar fuain ókkol, kuttar fuain ókkol. Ítara zulum gorí no fare de tolla bóli, Bangladec sorkaror duara ítara zena gorí no fare de tolla bóli ore Bangladec sorkaror birudde tara ki tule ze? Video tule. Ine de zedikin video tulle, alekine ARSA ye, ine liki sompurno hodin bua. Ín beggún bua no? Tar maáre sudi sudi ore tula foitto video, toi ore hók óito de. Héñça sudir fuain. Héñça sudir fuain. Tuáñrar maáre sudi sudi ore video tula foitto. Sudanor katelor fuain ókkol. Héñça sudir Ruáinggar nam diyóre Ruáingga koumoré ke engori ore borbad dor tuáñra. Tuáñra kiyólla borbad dor de Sudanor fuain? E zena kuror fuain. Eé, ekgal ekgal bal loiyóre, e tui ki ar galot giyólla? Háinkir fua háñla. Tor maiye toré hondila gorí siri biyaiye saitam. Eé? Tui kiyólla ar galot ma giyódde? Toré háilla dora ditam, héñça sudir fua. Hodún thiañ loiyóre ín kinnódde? Ekgal ekgal bal loiyóre ín kinnódde hodún thiañ loi? Sudanor fua, tui ki ar galot? Háinkir fua, tui ebbe manúic no sinós niki? Bangladecor muhajir kemor ma enka gorór? Sudanor fuain ókkol. Eé? Corom no lage? Añára Bangladecor APBn fulic, cet fulic ín no sai. Añár cet fulic ín. Bangladecor APBn fulic ín, añár cet fulic. Ín añára no sai. Hoi faron né? Añára sai de Bangladecor senabahini. Fobittor zin asé ín. Ín zenakur. APBn fulic zenakur. Hotá buzí faijjó né no zani? No buzíle abbar fusá lois, arekkán video lamaiyóre. Tui muúntu ais, Sudanor fuain, tuáñra ká muúntu ai no faro? Ki sis din? Hoódde íba muúntu aisé na? Toré tor maiye hondila gorí biyai de sai. Tor maiye tor baforé hondila gorí bukor uore tullí de sai. Sudanor fuain boinor hoót tuloiya ókkol. Beçi boli, beçi boli tári tor boinor hoót tui tulós no ni háinkir fua. Zenakuror fua zenakur, koume koulu, ín ki goródde? Hontú bála goríba de, Mogor loi mili saiyó. Militeri loi mili saiyó. Reb loi mili saiyó. APBn fulic loi mili saiyó. Beggún loi miliyóre. Edún foijjonto gúri aiyóre. Ehónor mazé. Yián last plan tuáñrar. Sudanor fuain tuáñra hontú bála goríba de hoó sai. Ruáingga koumoré, Ruáingga koumor zibá niki Tiger group asé, ibár hontú bála goríba de. Arekkán ki hoiyé de tui? Ar tor gin no fúnaiyum. Ataullah hoó de ibá Ruáingga koum no, Ruáingga koum no, Sudanor fua. Tor maaré suidde de, tor maar beça. Tor maa Ruáingga no hoiyé astóle. Tor maye kiyólla Ataullaré lagai diyé? Hotá buzí faijjó né? Ruáingga koum, Ruáingga koum no hoó no ni Ataullah? E Ataullah sóicce Ruáinggar fua. Tui ki sec hoibi? Tuáñra báca ókkol. Bangladecor mazé oddók sudi óre nelaiyé toré, tuáñrare. Arkanot oddók sudde. Endilla gorí óiye de. Tuáñra zerbadi de. Ataullah hoó de ibá sóicce Ruáinggar fua. Sóicce Incóngor Kizar bilor zormo. Incóngor Kizar bilor morot fuaye sudi óre nelaiyé de Ataullaré. Sudanor fua, Ruáingga koum kán óito. Ei, ekgal ekgal bal loiyóre ín ki hoódde Sudanor fuain tuáñra? Eé? Corom no lage háinkir fuain? Ekgal ekgal bal loiyóre ín ki hoódde? Añára APBn fulic Bangladecor muhajir kemot ek sekend olla dó no sai, ek sekend olla. Ek sekend olla dó Bangladecor APBn fulic añára no sai, no sai. Tuáñra RSO ye sór, RSO r maa boinain ziín asé, íinoré APBn fulic lagai dógoi. Añára no sai. Kutta fulic íin. Acá gorídde buzí faijjó. Ze honó kiyáttun añár video yián fúniyoré hóraf lagilé aññí onoráttun, ziín niki bála manúic asó, íinottú maf sai, ziín niki katel Ruáinggar bútore asó, íinoré aró diyum. Hóraf lagileyó fotibad gorí aiccó. Ziín niki bála manúic asé, íinottú aññí házur gorí maf sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.